Республикадағы улуғлар чӧбінің кнезі Пётр Воронин тестігі чыылығны асчатып, 2022 чылдағы тоғыс салтарын идібіскен. Хакас чонның ӧӧн халых пірігізі пылтыр тоғыс хатап чыылысхан. Президиумға 41 пічік сығарылған. Анда кӧдірілген сурығлар санында Россия матырлары Игорь Ахпашевтің Аймир Миагашевке Алып орденін читірері полған. Игорь Ахпашевтің іҷезі Лидия Ивановна орден 7 майда Хумартхы тас азылған кӱнде читірілген. Улуғ лейтенант 1995 чылның кӱрген айында Чечен чирінде махачылар ӧлімінең чат халған. 28 чыл аразында. Ноға ол сурығды кӧдірбееннер? Ноға пӧкпееннер? Вот аны вот хомзыныстығ, что андағ палалар пістің пар, а піс иди улуғлап полбинчабыс. Ам школа хайда ол ӱгренген? Ол пастағы школа Абаканда ӱгренген. Ам адын даа ол пістің матырға пир полбинчабыс. Вот оларны, сурығларны ол прай тоғызы, совет старейшинның тоғызы. Улуғлар чӧбінің ӱзӱриине ӱс сурығ сығарылған. Иң пастап хакас тілін хайраллап тилітчең республика программазы хайди толдырылчатханы хоостыра сан-пиріс иділген. Ӱгредіг министерствозы алты кӧстегҷе 4 миллион чарым артинаң салковайға аймах пӧгіннер толдыр салған. Ол санда 2 миллион азыра гранттар мариина парыбысхан. Прай 16 проект кірген. Оларның алтызы ахчалығ сыйыхха турысхан. Хакас книга издательствозына онлайн школа тӧстирге 400 муң салковай пирілген. Ол ахчаа тиріглер алылған, сайт тӧстелген, мында хакас тіліне ӱгренер аймах оңдайлар киріл парған. Мин сағынчам, прай кирек оңдайынҷа парча. Специалисттер тоғынчалар, ол прай пілчелер. Мин тіл кирегінең іди чоохтазам, ӧрінчем, что тадар палалар іди ӱгренчелер тадар тіліне. Чоо ӧрінчем піди. Сағын килзем, да. Мин национальный школада ӱгренгем, хакас тілін анда ӱгренгем. Мағат ӱгретчілер полған. Анаң мин сағынчам, піс тіл кирегін мағат пілчебіс. Национальный политика министерствозы пастағы, пизінҷі класстардағы олғаннар паза пасха чоннарның че хакас тілліг кізілері аразында марығлар иртірібіскен. Культура министерствозын алза, хакас тілін тилідіп, ікі учреждение ӧткін айғасча. Чайаачылар туразы марығлар иртіріп, хоос сӧстіг наа кізілерні тапча. Национальный библиотека хакас чонны диктант пазарға чылның сай хығырча. Аймахтарда даа улуғ тоғыс апарылча. Чырадағы культура устынызы национальный кін азарға тимненче. Ставка пирчелер піске. Вот. Піс сейчас оларны, ниме, Орджоникидзевский районнаң осхас, оларның пример алып. Вот. Ам, ниме, ахча пирчелер, ниме, музыкальный инструмент аларға. Ам піс не, тап турбыс, чон кирек. Кем чатханда ойнирға полча, ойнап полчадыр. Пасха нимелернең чон, андағ кізілер чоғыл. Тап полбин турбыс, но тілеп турбыс. Республикадағы улуғлар чӧбі хакас чонның съездінде алылған чарадығлар чуртасха хайди кирілчеткенін хатығ хайығда тутча. Наталья Табакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.